Þetta var náttúrulega sparisjóðurinn. Ha? Þetta sparisjóðurinn. Já, ég var í Útvegsbankanum. En þú varst í sparisjóðunum, Útvegsbankanum á undan. En svo þegar að hruni varð, þá varð sparisjóðurinn að Landsbankanum. Þess vegna er Landsbanki núna með hólfin. Sparisjóðurinn er ekki lengur til. Nei, ég var hjá Útvegsbankanum alltaf. Já, pabbi, það er mjög langt síðan. Þú varst í mörg herrans ár hjá sparisjóðunum. Besti kúninn þar og varst þar í alls konar. Manstu ekki eftir því? Manstu bara eftir Útvegsbankanum? Ég meni þegar ég áttur vini að í sparisjóðunum. Hverja? Hann sem var nú sparisjóðstur, hann góða kunningi minn í restina, en hann veiddi með honum. Hvað heit hann? Svolítið stór. Hvað heitir hann? Svolítið stór? Svolítið stór, já, ekki smár. Hann Tómas? Ekki sparisjóðsstjóri, þetta Hann Daði? Nei, það var bara kunningi við Daði. Grétar? Grétar, já. Já, Grétar, hann var nú ekki sparisjóðsstjóri. Nei, hann var... Hann var í einhverjum deild þarna? Já, stjórnaði fyrirtækjadeildinni. Já. Já, þú varst viðskiptavinur hjá þeim. Ég held að við höfum bara verið vinir og veiðifélagar. Nei, þú starðir hérna kunni í sparisjóðunum, pabbi minn. Í restina? Bara fjöldamörg ár, sko. Var búið að leggja niður Útvegsbankann þá? Ég var nú starfsmaður í Útvegsbankann. Já, hann var löngu búið að leggja hann niður. Já, þá fór ég í sparisjóðunum. Já, svoleiðis. Það voru margir þar, maður. Það voru margir þar í sparisjóðunum. Viðskiptavinir? Nei, það er svona fólk sem ég þekkti. Já.